พระปิดตา ปลดหนี้เศรษฐีแสนล้าน หลวงพ่อหม่อมผีย่าน พระเกจิดัง ผ่านพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกแล้ว วัตถุมงคลพิมพ์สวย มวลสารดี เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม พ.ศ. 2564 เวลา 14 นาฬิกา 29 นาที วัดสว่างธรรมาราม จังหวัดนครราชสีมา ได้มีพิธีพุทธาเทวาภิเษก พระปิดตาปลดหนี้เศรษฐีแสนล้าน โดยหลวงพ่อหม่อมผีย่าน พระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดสว่างธรรมาราม อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา นั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสก วัตถุมงคลพิมพ์สวย เนื้อสวย มวลสารดี อาถรรพ์มาครบ พุทธคุณ เมตตามหานิยม ค้าขายโชคลาภ กล่าวสำหรับพระอธิการวัลลภ อนุตตโร เจ้าอาวาสวัดสว่างธรรมาราม บ้านแจ้งสว่าง ตำบลเสมาใหญ่ อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา สมญานามหลวงพ่อหม่อมผีย่าน หรือผีกลัว หรือฉายาที่ลูกศิษย์ชาวต่างประเทศรู้จักกันดี อาจารย์หม่อมปราบผี พระปิดตารุ่นนี้ ศิษย์สายตรงต้องมีไว้บูชา เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอก ของออกมีบวกชัวร์ Vimutto mārassa pāsā viniccayanto, pāpesi khemaṃ janataṃ vineyyaṃ. Buddhaṃ varantaṃ sirasā namāmi, lokassa nātha tejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Dhammo dhajo yo viya tassa satthu, dassesi lokassa visuddhimaggaṃ, niyyāniko dhammadharassa dhārī, sātāvaho santikaro suciṇṇo. Dhammaṃ varantaṃ sirasā namāmi, mohappadālaṃ upasantadāhaṃ, tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Saddhammasenā sugatānugo yo, lokassa pāpūpakilesasenā, santo sayaṃ santiniyojako ca, svākkhātadhammaṃ viditaṃ karoti. Saṅghaṃ varantaṃ sirasā namāmi, buddhānubuddhaṃ samasīladiṭṭhiṃ, tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavo. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca, etammaṅgalamuttamaṃ. Uddhaccañca khiḍḍañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Siddhi brahmā ca indā ca catulokā gambhīrakkhakā samuddā bhūtuṃ gaṅgā ca sabrahmajayapasiddhi bhavantu te. Jaya jaya dharaṇi dharaṇī udadhi nadi nadī jaya jaya gaganatalanisai nirayasai sena merurājabalanarajī jaya jaya gambhīrasombhī nāgendanāgī pisācabhūtakālī jaya jaya dunnimittarogī jaya jaya siṅgīsudādānamukhajā jaya jaya varuṇṇamukhasātrā jaya jaya campādinandakulagantho jaya jaya gajjagonnaturaṅga sukarabhujaṅga sīhabyagghadīpā jaya jaya varuṇṇamukhayātrā jita jita senārī punasuddhi narajī jaya jaya sukhā sukhā jīvī jaya jaya dharaṇī sadā sujayā jaya jaya dharaṇī santin sadā jaya jaya maṅkarājaraññā bhavagge jaya jaya varuṇṇayakkhe rakkhase surabhujatejā jaya jaya brahmendagaṇā jaya jaya rājādhirājasājjaya jaya jaya paṭhaviṃ sabbaṃ jaya jaya arahantā paccekabuddhasāvaṃ jaya jaya mahesuro haro harindevā jaya brahmā surakkho jaya jaya nāgo viruḷhako virūpakkho candimā ravi indo ca venateyyo ca kuvero varuṇopi ca aggi vāyo ca pājuṇho kumāro dhataraṭṭhako aṭṭhārasa mahādevā siddhitāpasa-ādayo isino sāvakā sabbā jayarāmo bhavantu te. Jayadhammo ca saṅgho ca dasapālo ca jayakaṃ etena jayatejena jayasotthī bhavantu te. Etena buddhatejena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā brahmagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā indagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ pāpimato parājayo ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā devagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā supaṇṇagaṇā mahesino. jayopi buddhassa sirīmato mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jayatadā nāgagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jayatadā subrahmagaṇā mahesino. Suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā, dīghāyukā sadā hontu, sukhitā hontu sabbadā, rakkhantu sabbasattānaṃ, rakkhantu jinasāsanaṃ. Yā cāpi sāsanaṃ tesaṃ nivārentu ca sabbadā, kāyasukhaṃ cittisukhaṃ arahantu yathārahaṃ. Uddātittayo mahātejo dhammapālasaharo saṅghadāravaro seṭṭho amheharakkantu pāyato. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā dānapāramī sampanno, dānautapāramī sampanno, dānaparamatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā sīlapāramī sampanno, sīlautapāramī sampanno, sīlaparamatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā nekkhammapāramī sampanno, nekkhammautapāramī sampanno, nekkhammaparamatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā paññāpāramī sampanno, paññāutapāramī sampanno, paññāparamatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā viriyapāramī sampanno, viriyautapāramī sampanno, viriyaparamatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā khantipāramī sampanno, khantiutapāramī sampanno, khantiparamatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā saccapāramī sampanno, saccautapāramī sampanno, saccaparamatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā adhiṭṭhānapāramī sampanno, adhiṭṭhānautapāramī sampanno, adhiṭṭhānaparamatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā mettāpāramī sampanno, mettāutapāramī sampanno, mettāparamatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā upekkhāpāramī sampanno, upekkhāutapāramī sampanno, upekkhāparamatthapāramī jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.